ikasi likasi ikasi likasi ikasi likasi nokuphuma phekasi kodwa ikasi likasi ikasi likasi ikasi likasi ikasi likasi nokuphuma phekasi kodwa ikasi likasi chitawuni likasi ivipi likasi soviet likasi nokuphuma phekasi kodwa ikasi likasi Israeli likasi idrawa likasi isinyoka likasi nokuphuma phekasi kodwa ikasi likasi Momacha. Excel danger. Show. Yes, more. Uma 11, uma 7. Aya kancane. Cheche. Sana sema inokudiniwe sana kunosebenza. Sala nanze drink noba imini idiniwe sana. Le drink half le. Hayi baby igcwele le drink echi. Ingxaki ngifuna uqinisekisa basayifumana indlu sama strand. Yabo. Sithanda sana. Nahlala nawo sama strand. Yayazi nawo baby. Kino hlalelo endaweni ndiphume lokushini. Man. Yeah. Thandela izinto ke wena. Sithanda sana. Yayazi nawo. So indlela ondamkela ngayo le banifike kuthe qho amasandenye indoda phezulu kwekhawushu zami. Hayibo Lloyd ubuyile kanti ubuyi kulonyakazayo. Oh masikhabe sithi umhlambi baye abantu bomandi ziphethe kakuhle so babani khupha okanye bese bedikiwe irhesi yami. Then khatsho balo Ngisiya mina bro. siya Boyfriend guy. ntoni Boyfriend guy. boyfriend efonini idlazidla yami lena I sacrificed 3 years of my life ngoba nizama uprovide lo mntana ndizama umnika isoft life ngokuthi gqisa unxeba uyiboyfriend yakhe wena Lloyd into elapha endlini eyam nawe sisebenze sobabini ukuze sibe nayo lendlu sukuthi yeyakho yithi yeyethu mna ubomama uqhubekile ngoba ungekho uhleli 3 years etrongweni ucima nenza njani mina ucima nditya ntoni ucima andizumuva on ndimuve on mina andikufuni nansi boyfriend yami usiya injalo ene ndiyamthanda ndiqhubeka nawe ubomi bakhe hayibo mama Lloyd yima myeke wena man fuck off Cuba beta Lloyd yima umbethelani jonga ikaka bendiyenzela thina soyi-2 Andiswa akunyenzelanga uyithathe lo mali leyo. Right. Deserve yonke le mpitshi. undijula ngemali imali yakho andiyifuni lindiphathele ingxaki bendingalali mna ebusuku funeke ndilale ndimile ngoba amapolisa azakhangelana nawe wena namaginzi akho nidubulana ngezibhamu andiyifuni imali yakho andisakufuni Lloyd andisakufuni mna ndiqhubekile nobomi bam andisakufuni ungayithathi indlu ungazithatha zonke into ezingaphakathi mna ndiyahamba masihambe wena siya ndimfuni lo injalo 3 years umisa ngayo kwatshintshi bro. masihambe siya fuck off kunya chi hayibo and then bekwayintoni ke ngoku hayibo bekwayintoni sethani impahla zami ndigqibele kaloku usithi yonke into elapha yeyam nani impahla zami ewe yonke into elapha yakho nokuphila ngisayifoni ze ezimpahleni zami ezithengwe ndim kunokwenza uba nezo mpahla umisa ngazo ke zimpahla zemali yam ezo impahla zemali yam and ubungekho 3 years setrongweni bubanjiwe libhandi ndikalogweni so kula 3 years ucinga bafana ba bengceba la maratharatha ondithengela wona 3 years back hayibo kuyathengwa ziyatshintshwa impahla ndinempahla endibendizithenge ngemali yam ziphi impahla zakho hlala kumo kanje uzazi uba hlala phi impahla zakho hayi attitude sana hayi
laptop. Kanye uyithengisile. Yaziphi? Anjeso. Mama ndolo. Come on, ndibona ifondini. Ndongando. Unina ngisafuna iphelile. Mfethu khama ngicela umamele. Yena kwenza kumele ngiyekhili mangibambanga. Inkosi. Mamela mfethu. After imbuyi mfethu besisihla sisenyulisana na like kubo mkhange kube easy kuze usibe lapha kule ndawo. Like ngoku u decide uyichitha yonke into enhle mfethu esenza. Ukuwa kuvuka kuba ndingalala ebusuku. Sitya imali egazi. Imali yobugenzi. Phela ngoba ona mina ngiphila ubomi obuclean ngoku. Not obe bakho bomdala ubungiphilisa bona. Ehlobo mfethu nishisa ngekaka yentwana. Polisa, not ikaka yentwana. Uthi ushiwa lipolisa. Umuntu osebenzayo. Ongabambi inkunzi, ongabambi iziheist. Mfethu. Simbamba Lloyd. Cela mfethu ndincane utsho. Njengoku sithinde into ezofika ithinde le. Ayenzima uhluko, singicanga nongicenga because andizuyivuma lo offer yakho. Ndiyona mfethu oyenzayo. Come on man, kabe kuba childish mfethu. Andikufuni Lloyd. Ubomba uqhubekile. Phelile. Accept as uba obsessed. Nkosi. She's in her phone. Ikasi likasi nokupuma pekasi kwathi ikasi likasi ikasi likasi ikasi likasi ikasi likasi nokupuma pekasi kwathi ikasi likasi chitawuni likasi Sure. Ayosaba magwala. Elwatha. Bachayisana. Ningobani namadoda? I hope grand asanga zobuza mbili lapha. Mamele. Size besityalile mos kodwa sifuna ukuvuna. Sifuna lanto kathi Ekusejongani apha majita. uJJ wayekhona ndifahla kapha kula mnqonda la heist. Yena wakhetha ulunda wabaleka. Then iciba imali inzanyaphi mina. Ekuse ugcwele into basikangako pha kula crown. Ejonga ndithi kuwe uJJ ndizayithatha imali kodwa ndabantu. Yes, yelwatha. Jonga lwatha mamela lapha ndixelele. Wafahlaka nje yaze yangicaphisa yanishintsha kanjani nomjini. Wafahlaka yena No. Kambe apha gcwele wena ukuthela ngathi ngoku. Ronga. Emzoni nezimatha. Asangoxelela okanye. Ayosokucebisa bathini xa sifunikathi xa wena imali. Sinike imali kaJJ. Celela umnqonda lo JJ bamakaza ngoku akazozimela njengandoda. Futheke kodwa kufahlaka kwapha mina. Yeqa lo mntu. Umna bendikucebisa ngikwenza sasutu nje. Dosi yathetha Wena wena. Mamele. Yes, Ngisusu. Yes, yelwatha. Enqili kithi ningathi ngigcwala ukuthi ngichayisana nabantu. Futheke out. Hayi! Yebo ngicela kubani lonto le. Hey man, fuck off. Yawuthile. Yes. Nakunya. Ngolo somnyama. Oyithala. Kanjalo. Yemnta kwethu. Yabona bafana bam andiyiki impunzi ezingelo ngenje nobhuti. Ke nizawuzaba nenuka nje. Hayi nesicacasisile futhi. Hayi mana nihlambanga kuthiwa kongena nina bakwanuka. Usibasele kwangetsabayenze Faderi. Okay, nihambe njani? Siyile kuLloyd. Siyile pha kuLloyd. Samthayiso Lloyd, phezulu line. Ka uLloyd uthi usaya ngawe. Ushaya ngami ubuqu. Yathithisa manje mfethu lo wale Nifika nithatha imali uLloyd aninike imali nize nayo. Anizanga namali nini. Nithi uLloyd ufuna mina. Kanti umsebenzi wenu yintoni? uLloyd uthi uyasokolisa Faderi. Imali. Usithalile thina pha saphuma Bomela pha. uyazi uLloyd Abengamthula. akayiphiki imali. Faderi akaphiki uthi maqhamuke wena. Okay. Uyazi la mfana ngesikhathi sisenza lanto yavela ezindabeni lanto. Imali engaka la ntwana yithatha uyifihla.
yashiyeka ndingenanto ndiyimbaco nje yabo Ngoku ke into ngukuthini? enimamela suthetha ndithetha into efuneka yenzekile ngoku nindibambela laa nkazana yakho yayapha uyayithanda laa nkazana uba khe nabamba laa nkazana nazana yapha indlebe zawuthi aze nalaa mali lalo ntindo wakhe nanko nyanisile kanibona Yena so. kunguye Kanibona. basinobamba yena ntwana ambandifiseka zonofatelahambe Ya kanjani manje? sohlaba xa sibuye emva kwakhe xa sibuye naye Yongile uFadela man. Njengale ndlu baby because apha andinokwazi ukuhlala apha. No, uzakhawuleza uyiqhela sibana wona. Ngifuna uyiqhela. No, ngizakhawuleza malezi ibe right sibana wona. Fondini phela kurhulumenteni. Kuzoba right ke lokho. Njengale ndlu. tata ezonke efondini ndize kuproperty kaLloyd Ndiyayazi nawe into Akuhlali Lloyd nje apha. kaLloyd kodwa into zakhe zihlala Hayi gawu. hey Nama nomntana lona. nolo suka cela ngitshele yakho Yetsa kwena. zapha wena Nalomntana ngapha wena. hey nontindo zapha wena Qala bathi matsha. zapha Siyaphi futhi? Yetsa. yeke le ntwana maqala Amasimba sikhamba. yeke le ntwana Yetsa. ngizilales ngomsemazi Le mali wena. Le mali. Yetsa. unuka isibindi ujonge lapha etreyini Yetsa. Ukancede uanduthathiwe ngoku. Hayibo sekutshela uzathi uqise umbonzeleke ungena nje umnqondo wakuchuba kwakho. Maybrool kufika ipone eziyi2 zathatha uAndy and zithi yiproperty yakho uAndy. Please ngiyacela Maybrool. Then mina ngingenaphi mina kulo masimo? Ngiyacela anayi 50k yomkhulula mina. Esipone zikhala ngemali oyithathayo. Bro, andithi lamntana undilahlile wakhetha wena. So mna ngingenaphi kulo masimo? Ngiyacela. Hamba ngo protect imedi yakho. Imedi yakho mos andithi untyele mos. Bekumanda apho untyela. Bra, nithi uncedo lwakho ngoku. Bra, ngicela undenzele ifavor. Sizomluza lo mntana soyi2. Bra, ngiyacela bra. Mamela. Ngiyacela bra. Akho umuntu ndizamluza mina apha, yabo? Because imedi yakho ukuchuze wena mos. Cela uniphumele. But izinto zakho zonke ezi. Bro, ndithi kuwe ngicela uniphumele. Fuck off. Yetsa. Hamba wena. Hamba qoqa kanjani? Qala amasimba apha wena. Tsak. Hamba. Qala kakubi apha wena. Ya Fadela. Nale qoqa kahle. Hayibo. JJ, Ya, kuwe lo undithengela abantu? mamela ke ntombi. Njokulapha nje ndinento yam epha lamfana ujola naye. Ngoku if ndifumene wena, ndiyazi into yam uzayisisa. uLloyd. Hayibo, uninda ahlukana noLloyd. Uyazi inhlanzi. Inhlanzi bakho wafaka umsundu. Waphosa pha elwandle. Ifish izibaleka. uLloyd xa ndibambe wena uzawusiso kwam kum. JJ andiyofishini. Andiyofishini. Uzaba yimsundu. Ndizothini apha JJ? Ndifuna ubamba andizukwenza nto. Akuzufa mntu awuzothini. Thatha lo ugcine then uLloyd uzazofuna wena uphethe into zakho. Ndohlukene naye ucala kunexesha lam. uLloyd ebeyintwana yam esithayisana kanje ndiyamazi yakuthanda. uLloyd uzawuza xa ngibambe wena. Mna mandifela amatyela kaLloyd ke ngoku. Mamela akufi mntu awuzufa wena. Andinayo nekondo kondo uzayenziwa. Uthendi lapha ke. Ndiza kugcina uLloyd azizinto zam ndogqiba nokukhulula. Kutheni ungayixoxi noLloyd? Hayi ngithi ungayethu ungayazi. Kaso. Ngene kaslam khala udinga idoda. Ngene kaslam dlala gidi indoda. Aw, ngene kaslam. Itsotsi mase. Yebo malume ngobani ngokaba? Hayi. malume uyalumana njani
Malume bafuna ntoni abantu apha? A long time. Emtshana ndagqibela ungandifuna ndifuna manje uzothina. Malume, ngobani aba? Emtshana. Hey, umtshana ukhulile. Bona ufuna ntoni apha? Malume. Unyazana. Hey! Beka, the groove is taking over. Kasi hit, siyahlanya. Tsamaya